Сахалар кыстыкка үктэннибит, онтон айылҕаттан кэлэр аспыт-үөлбүт доруобуйатыгар хайдах иҥэмтиэлээхтик уонна сөпкө харайыллан хаһааныллан тириэрдэрин саха учуонайдарын үөрэхтэригэр олоҕуран күн дэлэйэ анал биэригэ көрүөххүт. Күндү көрөөччүлэрбитигэр соргу дугуй буолуохтун! Саха аһа дьигинэтэ бу биһиги норуоппут аһа сүрдээх органическай ас дьаҥҥа киирсэр. Хөп, холобура аан дойдуну ылан көрдөххө астара барыта үксүтэ химикаттаах буолар уонна ол химикаттара холобура пестицидтарга киириэхтэрин сөп, ксенобиоттарга киирсиэхтэрин сөп, киһиэхэ доруобуйаҕа улахан охсууну оҥоруохтарын сөп. Онтон биһиги сахалар аспыт буоллаҕына бу айылҕа бэйэтэ биэрбит аһа үксүтэ. Холобура ынах да этэ буоллун, сылгы да этэ буоллун, таба да этэ буоллун уонна бу куспут, хааспыт, балыкпыт барыта айылҕаттан кэлбит. Ким даҕаны кинилэргэ этэргэ дылы антибиотик укуоллуу сылдьыбат, ким даҕаны кинилэргэ араас эмтэри эмтээбэт, удобрениелаах астары оту-маһы сиэбэттэр. Ол иһин бу биһиги аспыт дьэ органическай ас диэн буолар. Аан дойду үрдүнэн органическай ас сыаната 3-5 төгүл ыарахан сыанаҕа атыыланар. Ол онно холобура сертификациялаатахха бу органическай аһы сиэбит киһи доруобуйата тупсар уонна үйэтэ уһуур. Ол иһин биһи специалистар этиэхпитин баҕарабыт, эн тугу сииргин көрдөхпүтүнэ биһиги эн кимҥин этиэхпитин сөп диэн. Дьэ. Оннук. Бу саха аһыгар буоллаҕына холобура билигин кыстыкка киирээри турар быһыытынан бу сезонунан булт кустааһын, хаастааһын бу күһүҥҥү кус хаас булта киирэр биһиги аспытыгар бу кырдьык этэргэр эмиэ органическай ас олох туох даҕаны киһиэхэ буортута суох туһалаах эрэ астарга киирсэр. Аан дойду үрдүнэн бу маннык астар сүрдээх ыарахан сыанаҕа атыыланаллар. Онтон бу аһалан көрдөххө биһиги рациоммутугар астарга маннык эттиктэр бааллар. Белоктар диэн бааллар, углеводтар диэн бааллар, уонна липидтэр эбэтэр арыылар диэн бааллар. Сөп. Ону холобура бу кэнники өйдөөн көрдөххө рациоммутугар үксүтэ буоллаҕына углеводно-липидный диэн буолан хаалла. Онтон биһиэхэ сахаларга буоллаҕына урук-уруккуттан белково-липидный этэ. Сөп. Ону буоллаҕына бу Холобура, эппитин ылан көрдөххө, бу биһиэхэ манна кырдьык белково-липиднай составтаах. Белога элбэх, липида эмиэ баар буолар. Ол аата арыыта-сыата эмиэ баар буолар буоллаа дии. Ол иһин биһиги бу тыһыынчанан үйэлэргэ аһаан-сиэн кэлбит аспытын бэйэбит сиэтэхпитинэ доруобуйабытыгар бу иҥэмтэлээх, ордук холобура углевода аҕыйах. Углевод чын була бу саахардар. Холобура ити килиэппит буоллун, печенье буоллун, ити араас напитоктар буоллун, ити бары саахардаахтар. Олор биһи доруобуйата сүрдээҕин улахан охсууну оҥороллор. Ол холобура охсуубут түгэннэригэр бу диабет ыарыыта наһаа элбээтэ. Ол иһин буоллаҕына ити кутталлаах. Онтон биһиги сахалар аспытыгар буоллаҕына бу белково-липиднай ас элбэх буоллаҕына, дьэ сахалар этэргэ дылы биһиги доруобай уонна уһун үйэлээх буолуохтаахпыт. Онон сибээстээн бу холобура күһүҥҥү, сааскы, кус, хаас астар биһиэхэ сүрдээх улахан туһаны аҕалаллар. Холобура биология элбэх, липида элбэх буолар. Уонна оттон кыстыкка киириэхпит иннинэ этэргэ дылы бу күүс, күүс күдэх хаһаанарбытыгар бу астар сүрдээх улахан туһалаахтар. Ону көстүөхпүт иннинэ бу соторутааҕыта Аркадий Иванов диэн куччаты көстөн биһиги кус мүнүн хайдах буһарар туһунан көрдүбүт иһиттибит. Күһүҥҥү кус амтана сааскытаар олох ураты буоллаҕа. Эмис Отун бу буолуо. оруобуна иһи билигин олох кус эмиһэн турар, уойан турар. Инньэ гынан бүтүннүү сыа буолар. Быйыл кус хайдаҕый? Кус үчүгэй, оттон хотуттан ааһа турар. Бастаан хаастар ааспыттара, ол кустар ааспыттара билигин эмиэ кустар ааһа тураллар. Дьэ, уоппун оттубучча, аһатыаххайыҥ сиэр-туом быһыытынан, Аркадий Никифорович. Сөп дьэрэ. Алуоппут иччитэ, сөбүн көрөҥҥүн бэссээр, биһини үөрдээ күлүктээр, эн эмиэ биһи буолаачыбыттан амсай, үөркөт. Бу улуус улуус аайы кус аатаатын атыннык ааттанар. Вот биһиэхэ холобура үөл куһу ханайы ханай диибит. Бу илин аҥардар умсаах дииллэр, көҕүллээх дииллэр. Биһи буоллаҕына холобура кураанах кус ити моонньоҕон баар, моонньоҕон диибит. Ону буолла хоту мин Чокурдаахха эмиэ үлэлии сылдьыбытым үс сыл Чокурдаахха оннугунан ол онно кунньалгы дииллэр. Дьэрэ бүгүн ханнык куһу биһи кус мин биһи амсайабытый? Уонна Ото бу халба. үргээн саҕалыыбыт да? Халба. Хака иһигэр бартыгар бар диэхэ. Но мантын биэхэ Сунтаарга холобура эрдэ аһатта бу. Ото бу өттүгэр буолла аҕыйах эбит. Бу инньэ гынан туох. Аны туран Сэдэх бу манна. Өбүгэлэрбит бу кус тугун да хааларбаттар дии. Түүтүн сыттык түүтэ да оҥоруохтарын сөп. Бу бу кынаттарын ыланнар дьиэ харбыыр оҥостоллор этэ. Билин да туттабыт дии. Да. Тугун буллаҕына уонна бу төбөтүн ойуутун киэргэл курдук киэргэл курдук истиэнэҕэ иир буолаллар этэ. Аны туран били кус уҥуоҕунан хайдах күн-дьыл турарын эмиэ быһаарыахха сөпчү. Быһаараллар. Ардахтаах дьыл, ардаҕа оһох дьыл. Во во ардах түһүөҥин диэн быһаараллар уонна отон ити маамыттаһаллар бу кус туһунан. Баар оннук оонньуу. Оонньуу баар. Оччотугар туох да хаалбат эбит курдук. Аха, оннук курдук. Күһүҥҥү кус отон эмиэ ыттаа дьэ бу ииннээх. Оҕолоргут сиэннэргит төһө иһииллэр кус этин? Олох кыраларта иһииллэр. Ким даҕаны туохтаабат. Сирбэт. Сирбэт. Оҕолор олох иэбэттэр эбит, аһаабаттар эбит. Эти аныгы оҕолор тоҕо оннук буолбуттар. Олох сиэбэт оҕолор эмиэ бааллара. Бааллар. Биһи хайаан да иһиэхтээх буоллахпыт саха дьоно. Оннук. Эт, эт биһиэхэ наада. Миэтэ уохатаммаппыт. Бастакы күүс Минньигэһэ үчүгэй буолар. Минньигэһэ үрдээх буолуохтаах куска. Дии бэҕэтигэр биирдии куһу буһарынаҕыт дуу? Буһарынан. Обязательно. Эчи хаарыаны. Сорох олустар бу төбөтүн буһарбаттар эбит дии. Оннук эбит дии. Бии буола бартын буһарабыт. Күһүн эрдэ кустаатаххына халлаан сылаас буоллаҕына иһин эрдэ ылан кэбиһэбит. Вирус способ бар. Талаалбас бар, талахтан күрүчүөктээх талах быһан баран ол кэннинэн уган бараҥын эрийэн бараҥын маннык сууйатар аллахына иһэ барта кэлэн алар. Кускун алдьаппаккаҕын эрэ. Интэриэһинэй үчүмэ. Эһиги дьиэ кэргэҥҥэ кус ханнык күннэргэ мааны ас буолар остуолгутугар? Таам бастаан Ньукуолуҥҥа. Уонна ол кэнниттэн ыһыахха иһатыыбыт. Уонна улахан бырааһынньыктарга. Кус муоҕун ыт сиир дуо? Дьэбин иһиэппэт буолаһарыбын. Булчут ыкка иһиэппэттэр диэн. Булчут ыкка иһиэппэттэр. Тоойуха кини сиэн кэбиһэн куһу. Аты бу быара эмиэ туспа деликатес буолла дигин. Дын быарны билин угуохпут. Тоҥну иһиэхпин хепта мунньан. Мунньан сибиэйди иһиэххэ хэп буолла дигин. Тоҥорон баран дии. Өссө бүү оҥоһуу лапсаны кутабыт. Бу хара бурдуктан оҥоһуллубут лапса. Вот оннук ити. Кыратык оргуйа түспүтүн кэннэ оччоҕуна хортуоппуйун, Уонна лапсатын лапсабытын кутуох. бииргэ кутабыт да. Аха. Күөспүт оргуйан эрэр. Я пока поло. Оргуна дьикти. Это хойута дьикти. Бэйэбин бу бэйэбит оҕуруоппут хортуоската. Лапсабытын эмиэ кутан ааспыт. Сиргэ сылдьан маннык астыыр олох оһуобай. Дьиэбэр астаабаппын бу сиргэ кэллэхпинэ астыыбын. Оны сиргэ ас амтана ураты буолар дии. Ол аатын буолар. Сибиэһэй диэн сытар буоллаҕа дии. Дьэ билигин амсайыахпыт. Хойуу да хойуу. Хойуу да хойуу мин буолбут. Ас амтаннааҕа буолбут баҕалаах дьэ. Наһаа буолбут. Саха харыстыахха, саха аһын таптыахха уонна Бултаан, алтаан, кустаан, хаастаан уонна үөрэ-көтө бу минньигэстик, минньигэс миини иһэргитигэр баҕарабын. Эр дьоҥҥо ордук туһалаах диэн мин эн кэпсээҥҥин араадьыйаҕа истэн турардаахпын. Ол туһунан дьэ. Тон оннук. Дьэ кырдьык бу киһиэхэ эр киһиэхэ сүрдээх улахан суолталаахтар. Тоҕо диэтэр буоллаҕына бу куспутугар хааспытыгар особенно күһүҥҥүгэ сөп сыа арыы баар буолар липиды диэн сөп жиры. Бу жиры буоллаҕына витамини суурайарга наһаа туһалаах. Тоҕо диэтэр буоллаҕына, ити холобура Е витамин диэн киһи организмыгар киһиэхэ оҥоһуллубат, ол гынан баран аһынан киирэр Е витамин арыыга эрэ суураллар. Сөп, ол иһин буоллаҕына билигин холобура арыылаах сыалаах эти тугу сиэбэт буоллахтарына бу Е витамин кыайан суураллыбат. Онтон Е витамин буоллаҕына бу киһиэхэ гормоннаргар наһаа туһалаах. Холобура, особенно эр киһиэхэ тестостерон тахсарыгар, ончоо буоллаҕына бу Е витамин баар буоллаҕына ол гормон үөскүүр тестостерон уонна бу арыы сыа баар буоллаҕына биирдэ эрэ үөскүүр. Хөп ол иһин буоллаҕына бу маннык ас этэргэ дылы эр дьоннорго сүрдээҕин туһалаах. Бу көтөрдөрбүт дьиикэ көтөрдөр. Хөп киһи маннык уотурбанан да аһаппат, отунан да аһаппат, бэйэтэ атын комбикорм да биэрбэт, холобура соҕуруу дойдулар курдук. Бу биһиэхэ дьиикэй кустарбыт дьиикэй үөнү-көйүүрү, отону эбэтэр аһы, эбэтэр туох эрэ күөл аһын сиэннэр улааталлар. Ол онно буоллаҕына микроэлементнэй составтара сүрдээх үчүгэй буолар. Тоҕо диэтэр биһи сахабыт сирэ сайына кылгас, ол сайын бириэмэтигэр үүнээйи төһөлөөх элбэҕи түргэнник иҥэринэрэ буолуой. Ол иҥэриммит битэмииннэрэ, микроэлеменнара, эбэтэр макроэлеменнара барыта иҥэннэр бу куска-хааска киирэнэ сүрдээх улахан туһаны аҕалаллар. Кырдьык да, ну кырдык тэһиэтэххинэ киһи амтанын иҥэринэр дии. Уонна күүс киирэр. Күүс киирэр. Күүс киирэр. Хаас уонна кус туох уратылаахтарый бэйэлэрин састааптарынан? Антон састааптарынан көрдөххө, оттон бу дигинэтэ кини аһылыгыттан тумэ тутулуктаах. Ханнык күөлгэ олороруттан, ханнык сиргэ аһыырыттан, ханна уйаланарыттан ол онтон састааба этигэр арый атын буолуон сөп. Тоҕо диэтэр ол күөл уута дуу, үүнээйи дуу састааба эмиэ атын буолар. Ол аһылыгыттан эмиэ тутулуктаах. Оттон бу кырдьык бу сааскы хаас уонна сааскы кус, холобура күһүҥҥү кус хаас арый атын буолар уонна сыата элбэх буолар, этэ уонна быдан туохтаах буолар. Тоҕо диэтэр биһиэхэ сахабыт сирэ кэлэннэр аһаан-сиэн, тотон, уойан, күүс ылынан бараллар. Тоҕо диэтэр бу соҕуруу дойдуга, Кытайга дуу, Индияҕа дуу, эбэтэр Японияҕа дуу тиийэн кыстыыр биэрэмэлэригэр кинилэргэ бу сыалара туһалыыр кыстыылларыгар. Дьэ, чоҕуна бу кыстыкка киирэрбитигэр бу ас саамай ааттаах буолар буолаа эбит. Да, бу саамай ааттаах, холобура билигин уонна биһиэхэ бу күммүт эмиэ кыччаан иһэр, Д витамин тиийбэт буолан иһэр, ол ону холобура бу манна эмиэ Д витамин эмиэ баар. Ол Д витамин эмиэ сиэтэххэ киһи этэргэ дылы ыалдьыбат буолар, иммунитета күүһүрэр уонна этэргэ дылы күүс-уох киирэн, этэргэ дылы улахан ыарахан үлэни кыайар буолар. Билигин биһи маҕаһыыннарбыт долбуурдарыгар саха аһа баар. Быырпаҕы да булуохха сөп, иэдьэгэйи да булуохха сөп, этэс барыта баар. Ол ол эрээри умнулла быһыытыйбыт астар эмиэ баар буолуохтара дии. Оннук. Биһи дьигинэтэ сахалар кухнябыт сүрдээх интириэһинэй уонна айылҕаттан бэриллибит эбит. Ол гынан баран биһи билигин кэтээн көрдөхпүтүнэ сүрдээх элбэх аһы биһиги умнубуппут. Хөп. Бу долбуурдарбытыгар маҕаһыыннарга холобура этичэ быыппаах, иэдьэгэй, сүөгэй баар эбит буоллахтарына биһиги тар диэн олох көрбөппүт. Сыма диэни вообще билбэппит. Онтон буоллаҕына бу сыма диэн киһи бу тарын, сыман хөп билигин омуктар ферментативная кухня диэни киллэрдилэр. Ферментативная диэн кухня буоллаҕына бу ас-үөл ферментация баран, холобура белок аминокислотаҕа дылы үрэйиллэн киһиэхэ киирдэҕинэ туһата өссө түргэнник иҥэр уонна өссө түргэнник туһалыыр буолар. Биһиги сахалар буоллаҕына в основном сымабытын мундуттан, соботтон оҥоробут. Онтон тары буоллаҕына үүт астан уонна холобура оттон мастан, эттэн уҥуохтан оҥордохпутуна ол молочная кислота суурайан ол эттиктэрби барыта олох туохтарга аминокислоталар аминокислоталарга эбэтэр олох макроэлеменнарга кальцийга фосфорга дылы кубулуйаллар ол киһи организмыгар киирдэҕинэ холобура кыайан ас буһарбат эбэтэр куһаҕаны буһарар доруобуйалаах дьоннор ону аһаатахтарына үтүөрэллэр. Оччотугар биһиги итинэн дьарыктанар, үрүҥ аһынан дьарыктанар хаһаайыстыбаларбыт итини толкуйдуохтарын сөп курдук эбит дии. Онуттан толкуйдуохтарын наада. Тоҕо диэтэр ити ферментативная кухня аан дойдуга сүрдээҕин тарҕанан эрэр. Дьоннор биллилэр, көрдүлэр, бу кухня киһиэхэ туһалааҕын, ол иһин буоллаҕына аан дойдуга, атын дойдуларга ити элбэх сыанаҕа итинник органическай продукцияттан ферментативная кухня продукталара сүрдээх ыарахан уонна этэргэ дылы туһалаах буолаллар. Холобура ити норвежецтарга Норвегияҕа селедканы сытытан баран сиэтэллэр ди. Шорстреминг диэн ааттанар. Хөп ол онтукун эмиэ сыаната ыарахан. Ол гынан баран, конечно, сыта сымара амырыын буолар гынан баран киһиэхэ туһата эмиэ сүрдээх үчүгэй. Холобура ол мундуттан да буоллун, соботтон да буоллун, биһиги эмиэ оннук оҥорон сиэтэхпитинэ бастаан эрэ сыта куһаҕан. Онтон сиэн киирэн бардаххына олох наар ону эрэ сиэххин баҕараҕын. Сөп, онтон хоту дойду сирин кыыла-сүөлэ эмиэ ураты иҥэмтиэлээх буоларын билэбит. Оннооҕор бу табаны тыыннаах аптека диэн ааттыыллар эбит, таба этин. Таба этэ оттон диетическэй продуктаҕа киирсэр дьигинэтэ. Тоҕо диэтэр буоллаан итиннэ сыата аҕыйах хаос буолар уонна этэ элбэх хаос буолар. Этэ холобура белок, чистай белок буолар. Уонна оттон табан эмиэ бу айылҕаҕа сылдьан аһыыр буоллаҕа дии. Айылҕа отунан, маһынан, лабыктатынан, муоҕунан. Специалистар этэллэринэн холобура даже 20-30 бырыһыан куртаҕар эмиэ муох баар буолар эбит. Оту кытта муох уонна ити араас оттор уонна атына барыта лабыкта буолар эбит. Сөп. Ону буоллаҕына бу айылҕаттан бэриллибит ас сүрдээх иҥэмтэлээх. иҥэмтэлээх. Эмиэ органическай бородууксуйаҕа киирсэр дигин этэ. Ото биһи уонна кылгас сайыммыт итии күнэ дьыла эмиэ ураты күүһү берер буохтаах. Ити үүнээйи быһыытынан окко маска эбэккигэ да. Биһиэхэ холобура ити полярный день диэн бар дии. Холобура киирбэт күннээх күн диэн. Күнүн буоллаҕына төгүрүччү эргийэр. Үүнээйин онно эмиэ сөп түбэһиннэрэн Ол аата суукканы быһа фотосинтезтыыр. Ханаан көрүҥ. Кини холобура бу 6-8 эрэ чаас фотосинтезтыыр эбит буоллаҕына, атын сирдэргэ биһиэхэ суукканы быһа фотосинтезтыыр. Ол фотосинтезтыыр бириэмэтигэр туохтан углекислай газтан, ууттан бастатан туран крахмал үөскүүр уонна кислород үөскүүр. Ол аата суукканы быһа кини иҥэмтэлээх веществоны оҥоро турар фабрика буолар. Анаан көрүҥ, интриэнидж. Россияҕа биһиги дьоммут ити дьарбаҥкаҕа тиийдэхтэринэ хайаан да мэтээллээх кэлэллэр дьон кырдьык ону мэктиэлиир буоллаа дии. Да, мэктиэлиир. Эн бэйэн дьыбытым буолуо упсайынан эксперттэр тугу сананаллар биһаспыт Эксперттэр сыаналыыр оценкалар элбэх. Итиннэ буоллаҕына эмиэ специалистар үлэлииллэр. Тугуттан упаковкатыттан саҕалаан бу иҥэмтэтин көрөллөр. Буортулаах радионуклидтар бааллар дуһуохтуу, эбэтэр атын ыарахан металлар бааллар дуһуохтуу. Ону барытын көрөллөр. Төһө суолталааҕын, төһө атыыга барарын барытын үөрэтэн баран дьэ биирдэ мэтээл биэрэллэр. Итиннэ кырдьык ити биһиги Сахабыт сириттэн быйыл ити мин баран кэллим Москваҕа. Золотая осень диэн быыстапка ярмаркаҕа ол онно тиийэн көрдөхпүнэ кырдьык биһиги Сахабыт сирин астара сүрдээҕин үрдүктүк сыаналаналлар. Тоҕо диэтэр бу органическай продукция первую очередь органическая продукция уонна киһиэхэ буортута аҕыйах буолар. Онон сибээстээн этиэхпин баҕарабын ити ярмаркаҕа төһөнөн элбэх тэрилтэ ас оҥорор тэрилтэ кыттар даҕаны оччонон Саха сирин билэллэр, көрөллөр уонна убаастыыллар диэхпин баҕарабын. Сөп, оччотугар биһиги бу кыыдааннаах кыһыҥҥа үктэнэрбитигэр тугу өссө сиэбэккэ сылдьабытый, тугу сиэхтээхпитий, эн бу сахабыт дьонугар анаан тугу этиэҥ этэй? Оттон билигин мин көрдөхпүнэ үксүтүн бу битэмииннээх отоннору оттору сиэххэ наада. Биһиги отоннорбутугар сүрдээх элбэх туох баар. Битэмииннээх эттиктэр бааллар, холобура аскорбиновай кислота да буоллун, да, Б группа витаминнэр да буоллуннар, П да группа витаминнэрэ буоллуннар, холобура ити хаптаҕас буоллун, отон буоллун, моонньоҕон буоллун, сугун буоллун, этэргэ бу эмиэ дьиикэй, биһиги сахабыт сиригэр үүммүт органическай отоннор киһиэхэ наһаа туһалаахтар. Ол ону куруук сии морс оҥостон, барыанньа оҥостон сии сылдьыахха наада. Только ону технологиятын эмиэ сатыахха наада. Онно наан биэрии оҥоруохпут биһиги. Тоҕо диэтэр технологиятын сатаабатахха витаминнэрин барытын үрэйэн кэбиһиэххэ сөп. Ол бар. Биһиги аспыт өлбүт өссө сиэргэ-туомҥа эмиэ киэҥник туттуллар. Константин Косович бэйэн саха киһитин буоларын быһыытынан дьиэҕэр саамай бу туттар аһын ханныгый? Куруук алаадьылыыбыт. Алаадьылааммыт бу сирбитин-уоппутун аһатабыт. Уонна дьиэбитин бу үөрэ отунан, үөрэ отунан уонна ити боҕуруоска өччөм бар. Тимьян ползучий или чабрец диэн аттанар, ол онон бурулатаммыт итин ыраастыыбыт, ыраастыыбыт. Мин санаабар буоллаҕына ити буруо наһаа туһалаах. Тоҕо диэтэр буоллаҕына бу полынь чернобыльник диэн аттанар, полынь ити үөрэ ото дииллэр, хэп сахалар. Ити буоллаҕына аһылыкка наһаа былыр-былыргыттан туттуллар эбит. Билигин олох туттубат буолан хаалар. Биирдэ эмитэ бутугаһы эбэтэр саха аһын маҕаһыыҥҥа көрүөххэ сөп, үөрэ оттоох. Онтон буоллаҕына баҕар дэриэбинэҕэ дьоннор туһаналлара буолуо, то куоракка биһиэхэ олох аҕыйах. Ол гынан баран үөрэ ото наһаа элбэҕин элбэх сиргэ үүнэр. Сөп, хомуйан ылан киһи ас оҥоруон сөп. Уонна буоллаҕына үөрэ ото буруота мин санаабар бу туохха сөтөлгө, тэҥэ ыарыытыгар астмаҕа туһалаах дьаһаныыбын. Тоҕо диэтэр мин оҕом эмиэ маннык астмалаах ата кыра сылдьан, ол онно ити былыргы методынан ити үөрэ отун буруотунан онон эмтээн турардаахпын. Буруо ас-үөл суолтатын туһунан бу күннэргэ биһи этнограф Наталья Данилованы кытта көрсө кэпсэппиппит. Ону сиэр-туом рубрикатыгар көрүөххэйиҥ. Биһиги өбүгэлэрбит итэҕэйэллэринэн хас биирдии аһылык кини куттаах сүрдээх буолар. Ол курдук холобура аһылыктан ыланнар уокка биэрэн бу иччилэрин, айыыларын аһаттахтарына бу ас кута-сүрэ бу көрдөһөр киһи баҕатын, эрэйэрин барытын бу илдьэ бу буруону кытта холобура. туһааннаах иччитигэр да айыытыгар да тиийэр. Сахаларга оттон уопсайынан үс сүүстэн тахса көрүҥнээх аһы астыыллар. Бу ынах, сылгы, эт, балык, үүт, маны таһынан үүнээйини хомуйан бу араас аһы барытын астыыллар. Үрүҥ ас уонна саламаат былыр-былыргыттан биһиэхэ бу сиэргэ-туомҥа туттуллуохтаах аһылыктар буолаллар. Онтон алаадьыны, алаадьыга ылан этэр буоллахха, айыыларга, иччилэргэ айах тутаргар эн киһи саамай күндү аһылыгын биэрэр. Онтон алаадьы бу күндү аһылыктартан биирдэстэр. Холобура, күн аайы бу лэппиэскэ курдук күн аайы буһаран иһэр аһылыктара буолбатах буоллаадьы. Аны маны туран алаадьы буһаралларыгар буруо тахсар син. Аны бу буруо тахсан, усанан буруо суолта эмиэ бэйэтэ суолталаах. Бу кини ыраастыыр күүстээх. Ол иһин холобура оҕо төрөөтөҕүнэ, уруу буоллаҕына, эбэтэр киһи өллөҕүнэ эбэһээтинэ алаадьы буһараннар, буруо таһаараллар, сыт таһаараллар. Аны туран алаадьыҥ арыыга буһар. Аны ити бу эппитин курдук көрдөһөргө, ааттаһарга эн арыылаах аһылыгы биэриэхтээххин. Арыы бу саамай дьэ били эн күндү аһылыгыҥ буолар буоллаадьы. Маны эмиэ үөрэхтээхтэр этэллэрин холобура обряды умасливания диэн. Улаат эн көрдөһөҕүн, аттаһаҕын арыыны биэрэҥҥин. Сыалаах, арыылаах өттүттэн ыланнар саамай күндү өттүтүн ылан биэрэллэр. Ол иһин холобура билигин ити алаадьыбыт сиэр-туом аһылыгын быһыытынан итинник холобура киирэн хаалла. Киһи аһылыгы сиэн холобура киһи быһыытынан салгыы олорор, кини бу аһылыктан кут-сүр, энергия ылар. Маны таһынан аһылыктан бэйэтин айыыларыгар, иччилэригэр бэрсэн бэйэтин олоҕугар, бэйэтин салгыы киһи быһыытынан үтүө санаалаах киһи быһыытынан сиэрдээх майгылаах сылдьарын наадатыгар баай-дуол көҕүрээбэтин туһугар диэн бу көрдөһөн аһылыгынан бу айах тутар буолла. Дьэ онон хас биирдии саха киһитигэр баар дии саныыбын бу айыыларга, иччилэргэ айах тутуллуохтаах киһи бэйэтин аһыыр аһылыгыттан саамай күндүтүттэн бэрсиэхтээх диэн бу билиҥҥэ дылы баар холобура биһиги этнографтар холобура араас сиргэ сылдьаммыт маннык кэпсэтээһиҥҥэ холобура оҕолору кытта кэпсэттэхпитинэ инниттэн эттэхтэринэ холобура киһи наһаа үөрэр сайдыылаах олох бу хабааныгар оҕустарбакка сиппэккэ симэлийбэккэ бу маннык тэнийэн бара турара буоллар диэн. Кэстүүтүн салгыаххайыҥ. Константин Косич, эн бэйэн саха аһыттан саамай сөбүлүүр бүлүүдэн тугуй? Саамай сөбүлүүр бүлүүдэм бу үүт астартан. Быыппах кымыс. Тоҕо диэтэр бу дьиҥнээх биэ кымыһа. Бу ийэн үүтүгэр састаабынан тэҥнээх. Ол иһин буоллаҕына кымыһы истэхпитинэ күүс да киирэр, сэниэ сэниэлээх буолаҕын, өйүн сырдыыр уонна киһи доруобуйатыгар сүрдээх улахан туһалаах. Антиоксидант диэн уонна веществолардаах уонна бу кымыс туһата эмэ, томо этэргэ дылы аан дойдуга биллэр. Бырпах кымыс коронавирустан быыһыыр, чэбдигирдэр, эмтиир диэн кырдьык дуо? Кырдьык, кырдьык дии саныыбын. Тоҕо диэтэр буоллаҕына, бу быыппах кымыс киһиэхэ киирэн, бу куртахха баар, бу куртахха, оһоҕоско баар микрофлора диэн бар бактериялар. Ол бактериялар састааптарын тупсарар. Ол тупсаран буоллаҕына, бу киһиэхэ иммунитетын элбээтиннэрэр. Холобура, ыс витамин даҕаны үөскүүрүн, ыс витамин дэлбиирин, аскорбиновай кислота буоллаҕа дьэ. Ол микрофлора үөскэтэн уонна ас буһарарыгар даҕаны бу микрофлора ол бактериялар баар эрэ буоллахтарына киһи биирдэ аһын үчүгэйдик буһарар, киһи доруобай буолар уонна ыалдьыбат буолар. Ити курдук бүгүн күн дэлэйэ биэриигэ саха аһын доруобуйаҕа туһатын туһунан кэпсэттибит. Түмүккэ Константин Константинович эйиэхэ баҕа санааҕын тириэрдэргэр ыҥырабын. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, телевизорынан көрөөччүлэр, кырдьык билигин биһиги үйэбитигэр маҕаһыыннарга сүрдээх элбэх атын эттиктээх астар атыыланар буоллулар. Бу үксүлэрэ араас химическэй веществолаахтар, гормоннаахтар, антибиотиктаахтар. Ол иһин буоллаҕына киһи доруобуйатыгар сүрдээх улахан хоромньуну аҕалыахтарын сөп. Онон сибээстэн этиэхпин баҕарабын, биһиги бэйэбит аспытын Саха сиригэр үөскээбит кыылы-сүөлү, оту-маһы сиирбит бэйэбит доруобуйабытыгар уонна уһуннук олорорбутугар сүрдээх улахан суолталаах. Аһыыр аскыт иҥэмтиэлээх буолун, чэгиэн чэбдик доруобуйаны!